Bieles in, hè. Ik huur de bus van Van Hammeren stoppe. Wij Hazen hebben in Venray enkele fantastische attracties um biestig trots op te zien. Wij hebben een schitterende grote kerk. Wij hebben een fantastisch mooi oud gemeentehuis. En wij hebben het grootste lege plein van heel Europa. Wij hebben ook een jongenskoer, al 35 jaar lang. De Zangers van Sint Frans. En een koer dat Venray promotie gaat maken in Canada. Met de dirigent Wim Buijs, die bijna paus was geweest. Maar Johannes Paulus miek een kardinale fout en miek hem alleen maar voorzitter van de Pluri Cantores. Vroeger, toen ik nog zo'n klein klutje was, huurde ik met Kerstmis altijd een ander koer op de radio. Ik huurde dan altijd met Kerstmis de Wiener Zangerknapen. Met schitterende liedjes, zoals Het kindje Jezus en de 12 Räuber. Of O, kom toch eens kijken wat er in dat kribbeke ligt. En ge geluift het niet, maar de jongens van vroeger, die ge toen op de radio en televisie zag, die hebben we vanavond hier. Ze zien wel wat alder geworden, maar ze zien helemaal compleet. Hier zien de Wiener Zangerknarren. Wat is den Engel moi nao die verbouwing. Ein schoon aquarium, haost wie bie Truus. Stille nach, 'k weit neet mieë wo miene auto nog zónger betale kan staon. Bie de Gouwe Leeuw, bie de Gouwe Leeuw, vlak langs de brouwerie, waas ein plekske vrie, mer dat plekske vrie, mer dat is noe veurbie. Ederein mót betale, elke plaats kos geld. Ederein mót loupe male, welke zaok kos dat zo ónnuzel wel zien. Um te dinke dat alles mer veur niks is. Ein vergunning, de vuulnis, terras op ein plein. Want de kassa mót rinkele, dus wat zingt het gemeid? Hoog de leges, hoog de prieze, hoog de laste veur allemaol, hoog de vrees en hoog de stage, as het mer hoog is, leve de lol. Hoera! padam, pa, padam, pa, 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 padam, pa, padam, pa, pa. Hey! Sinds kort zit bij Thomas glas in het daak, laeve het hemelse leed. Noe het moe van bove weer kassacontact. Wilt heden betreden de winkel van Sinkel, een goed lopend zaakje in tweedehands goed. Bestierd door een non met zegen van hierboven. Koffie, koffie, lekker bakkie koffie, kom mit nao de Lion d'Or. Stop, mevrouw, riep Matjes Stoks, gij moet elders wezen. Deze herberg biedt slechts plaats aan wie de kaart kan lezen. Punt hier binnen is te link. Hier kunt nog gen blinde vink. Vink, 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 vink. Vindt gij ook dat van Schaik zo mooi? Ik dacht dat zal de tent van de Hento wezen. Maar een tent maakt de buurt zo kwaoi. Alleen de bierhaas kriegt gen geklooi. Wat is het motto van het busbedrief van Ham? Zeg, gaon wij kaate, zeg, gaon wij kaate. Veural gaon noe zinge de Heldentenor. Wo blieve noe die militair? Verrek, die gaon nao Helmond haer. Ik zei de Heldentenor. Balle met Kerstmis uut den boom. Zien balle die valle met Kerstmis uut den boom. Zien balle die valle met Kerstmis uut den boom. Oh jee, wat mót ik noe mit SVV, oh SVV, gut, wat ziede aan 't doon? Trainer Arts het gij ontslagen, werde gij wel kampioen? Mót dat noe as SVV gedegradeerd? Wuuert den Van Poels dan ouch zomaar metein in ein van die neje dreksbakke gesmete? O, o, Joosewald. In de rotse porseleinkast. O, o, Joosewald. As 'nen olifant zo stil. O, o, Joos. Daar was nest Marlies de Loo. Die woi formiere, die woi formiere, daar was nest Marlies de Loo. Die woi formiere, dat was ein geklooi. Ach, nou is Joost Trujen weg. Driessen Jan zei niks, gen pech. Wiske Koster in de rot. Wiel Michiels nog altied kwaod. Milenette weer geblette door de eige club. Samewirking gilde toen Martinette wilde. Liever niks dan hange aan 't CDA zien slup. Af en toe gaon pa en moe mit ós nao 't vlak water toe. Maar dao is verdulle nog steeds gein zak te doen. Geine speultuin in de wei, zelfs gein kinderboerderij. Waere wij geklooid en waert dit 't land van Bij, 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 dinges. Ein, twee, drie, veer. Is meziek verbaoje. Ein, twee, drie, veer. Die zate te klooie. Ein, twee, drie, veer. Aan de apparatuur. Waas deej toen de deur op slot. Gaai, stop in den ove mit al dat lawaai. De Zingerknarre zinge now Kloos Harmonie. Kloos Harmonie. Kloos Harmonie. Veur kerbeskaite of de bronze, volley op de toffel, soms in felle licht of duuster, soms de night of de proms. Kloos Harmonie. Kloos Harmonie. Wat ein gezeik op ein rie, as ik zo nao ós eige kiek, of as ik hier de zaal in kiek, tot ziens en tot die. Kloos Harmonie. Kloos Harmonie. Wat ein gezeik op ein rie, as ik zo nao ós eige kiek, of as ik hier de zaal in kiek, tot ziens en tot die. Pielaarzen en Pielaarzinne, Rats d'rneve! Rats d'rneve! Ein stel kwaoj alde jónge die mit hun verzörgsters en ónger leiding van Ad Haans de kommer en kwel van ós Rotse gemeinsjap bezónge. Jónges, 't waas prachtig. Dan haaj ik nog hie José van de Velde nao veure veur de medaille. En gaef ze dalik nog hun verdiende applaus en Herman Klesboom. Pielhaze, Pielaarzinne. We kriege now, juust, we kriege now get compleet anders. De commissie van Mök, die haet d'r hiel lang euver nao mótte dinke of wat we now kriege waal toegelaote zou kinne waere. 't Haet eigelik weinig mit circus te make, weinig mit Mök te make. 't Zeen wat jónges die keldermeziek make oet de jaore 60 en 70. Ik heb ze straks gezeen, ze zeen verschrikkelik.